Warda, ni nini? Unaniogopesha. Unanitisha sana Warda, ni nini? Ngoja nikwambie. Unanishtua moyo. Unaniogopesha sana Warda. Subiri kwanza, nasikia sana kusapu. Nasikia mimi mwenyewe roho yangu inatingizika sana Warda. Ni vitu gani niambie? Leo ninakwenda kushamba. Kama kawaida unajua napenda kufanya mazoezi pale. Kwanza niambie kwanza. Ulienda kule na utaleta tena maji. Si vile? Chombo cha maji kiko. Haukuleta tena maji yenyewe. Nimeacha kule bibi, nimeacha. Ulikiacha wapi? Nimeitupia hata sijui nimeitupia. Nimeviacha kule, nimeacha siku kuja nayo sikurudi nayo. Bibi, nimeenda shambani kama kawaida. Yaani haungeleta tena maji. Bibi sikiliza. Nimeenda. Kabla ya kushota maji unajua napenda kufanya mazoezi ya kuimba. Na kwa peke yangu nikawa naimba bibi. Sasa mkuimba bibi. Niko naimba. Kafikia sehemu nikasikia mtu anaitikia sauti. Mwanaume bibi. Anaitikia sauti? Anaitikia nyimbo. Yaani hajui nyimbo ninayoimba lakini akaitikia nikasikia sauti ya mwanaume. Nikashtuka sana bibi. Nikakimbia. Yaani sikutaka hata kujua hiyo sauti imetoka wapi. Sijui kama ni mashetani kama ni nini, sababu niko peke yangu. Sasa nilivyokuwa nakimbia bibi. Ni mashetani njoo yamekubeba sauti. Bibi. Kama shetani anabeba sauti za watu, au wijui. Sasa nilivyojua sema mashetani nilivyokuwa nakimbia. Nilikuwa najua singekwambia uende kutega maji. Bibi sikia kugeuka nikaona wanaume wawili wananifuata. Wanaume wawili wananifuata bibi. Wanafanana sijui mmoja mlana kijana bibi. Wako wananifuata wanakimbia nyuma yangu. Mwingine sasa sijui anafanana aje, wamevaa kimaajabu. Sio watu hapa bibi, sio watu hapa. Wewe nilikwambiaga nini? Sauti yako mtoto wangu. Sauti yako kama ikuuishi itakuponyesha. Yaani bibi nimekimbia. Wala ni jini ndio umesikia linaitikia sauti yako. Wanaume wawili wananifuata wananikimbiza. Sijui nimefanya kitu gani. Yaani nasikia walikukimbiza? Walikuwa nyuma yangu wanakimbia bibi. Wale walikuja tu nyuma yako au ukakimbia tu jua hauzoi wanaume. Sijui bibi, sikutaka kujua, mimi nimeendelea nikasoma. Inaonekana uzoi kujua hauzoi wanaume. Umeona tu wanaume wanajipitia hapo na walinifuata. Napo ni lakini walikukimbiza. Walikimbia nyuma yangu bibi, walinifuata. Mimi sasa ndo nikatupa ile ndoo ya maji ili naogopesha bibi. Yaani sina raha. Yaani nasikia nashtuka mimi mwenyewe, wanaume wawili wanakukimbiza. Wawili afu bibi walikuwa na silaha. Wanakuja nyuma yako. Naona walikuwa wanataka kuniua labda sijui. Wasiwe ni wenyewe wanafuata kuniua mtoto mimi. Sijui kwa nataka kuniua au sasa watakuaga tu siku. Nipeleke sehemu bibi. Watakuaga siku ni siku juu.
hivi unaenda shambani unafanya mazoezi, unaenda kuteka maji, unaanza mazoezi zako, unaenda hapa, unaenda mazoezi zako, siku atakuokota. Msirudi huku, ndakuwa naenda kushota maji fasi nyingine. Mimi sirudi kwa ile shamba bibi, hapana. Sirudi mimi. Mungu wangu nifanye aje na mtoto, mimi nitakuficha wapi na hicho kipaji chako mtoto wangu? Hapana. Kipaji chako na hutaacha. Bibi. Yala. Sikia tacho kinanyuma kwa. Nasikia na ukopa. Mimi mwenyewe nasikia roho yangu na ukopa. Juu sijui ni watu gani. Sijui ni vitu gani. Wala sikutaka kujua bibi, mimi nilikimbia, sikuangalia nyuma, nilikimbia. Bibi wananifuata. Acha nijikosha tu vyombo. Shimama ndani, nenda ukalale. Ningekusaidia bibi lakini nenda ulale, nenda upumzike. Nenda upumzike, ona kikombe changu kwenye nimekitupa. Nenda sasa ulale, upumzike, ujinyoroshe. Mimi nimalize kukosha vyombo vyangu, unasikia? Na usiongeza kuokopa, acha tutie mkono Mwenyezi Mungu mwenyewe atajua nini ndio atafanya. Unasikia? Na viato umetupa, uliacha viato wapi? Sijui bibi, sijui. Mahoro mama. Amahoro gamwana. Sawa. Yaho nukuri ndashimira Imana. Amakuru yanyu. Nukuri ndinda. Ambona amakuru nayanye nubona ndimo. Sawa. Yego. Nene mwe muvaye mukajaye ko mbona umengo musa n'abantu batabino. Yego mwafete tuba ngaha. Eka biraboneka nuko. Twe tuva Ibijumbura. Je banyita magara n'amazi Adnan. Yego. Amuga nawe ni Waridi. Benda namubona neza gasinkibona. Namahoro gamwana. Waridi ni usaba. Yego. Ama jendi mushoferi wiwe nk'abantu mbodigadi wiwe. Umuki? Mbodigadi wiwe mushoferi wiwe nk'abantu murinzi wiwe. Umba ega ariko urambwira ibyo ntumva. Umuntu wabare gatoya. Yego. Umba twari turutaye mu mirima papa wiwe. Tugiye kora imirima kumifashe hajya mu kinyangonge mu nze hariya. Nico cabaza nyino. Gusa no muri mirino. Yego. Ajya ma hectare hari ajya ma hectare majana 6 ajya ni papa wiwe. Yego ya bigazi. Hajya hanu sindabona nyeneho nari mwe. Hajya hari miceri. Nukuri nwera ko ndibira hafi yahaye. Muga sindabona nyeneho hajya nta wenzi. Hajya ni hasi papa wiwe. Ni wabona uyu. Yitwa Mutama Ruganzo. Kwa Ruganzo. Nje zina nahora ndaryumva. Mugabo sindamubona nawe nyene. Okay. Umva rero twari tuko turatembera amafegura n'umukobwa araho. Afisi byiza cyane. Yakaririmba. Hama umuhungu aryoherwa n'ukuntu n'agahogo kiwe. Ashaka rero umva dushaka ngo tumwumvirize, tumufelicite, tumushimire. Umwana w'umukobwa acariruka. Yamaze kwiruka rero umva atumvira kumure yuko ashaka kuba yatwimviriye nabi, ko turabagizi ba nabi. Turavuga tutireka tumurondere, tumubwire yuko tuzarabagizi ba nabi,
Tego tuko turatembera gusa turaba imirima kandi twongere tumushimire. Nukuri bana ugize neza cyane. Yego. Umva umwana namutumye kuvoma. Rero ni umwana asanzwe afise ingabirano yo kuririmba. Nukuri afise ingabirano. Yo ngabirano arayifise. Afise n'ijwi ariko araririmba n'uri kuraramwumva. Urumva rero namutumye kuvoma ngize gutya. Ndabona je yiruka isangwa ko nicaye hanya. Ndamubaza mwana nibiki? Ati jewe nariko ndavoma mugabo ntaranatangura no kuvoma natanguye kuririmba kwa kuri nyene sanzwe nimenyereza ti mugabo ntarumva ijwi ry'umuntu w'umuhungu riritabiriye ati ndimvira iryo jwi yarivuye ndahabura ngize gutya nzambona abahungu babiri bariko ariruka inyuma yaje naje ndiruka ashitse ngaho umwana ahise agwa nanje ngwa mu gahundwa niyumvira abo bantu abaribo birasiga ntabwo nibaza nabaje kunyicira umwana kubera ko kajwi bagira banyicira ikibondo urumva muragize neza cyane Imana ibahezagire n'ukuri yuko wewe yo umutima wanje nakubwiye yuko ati tuba tugenda ngujya kandi ko ataza kutura musa none oya aratinya abahungu ntavugana n'abahungu none navuga n'abahungu oya kuva none kumuramusa basi ashaka kumuramusa oya nakunda kuvuga nk'ubu urabona n'ivyo byabaye n'ukuntu yaguye igihumura n'ukuri sinomubwira ngo none arababona ariko ntazi ibyo n'ivyo tuko turavugana kandi iyo tuvugana oya nta kirundi azi nta kirundi azi azi igiswahili gusa ikirundi ntacyo azi nukuvuga ntiyavuke ngaha none umva yarezwe n'abavyeyi biwe baca barapfa baba muri Tanzania bapfuye baca baramunzanira kubera kumenyerera kuvuga igiswahili nanje nasanze namumenyereze cya giswahili azi sinigeze ndamwigisha ikirundi urumva rero yahuye n'umuntu avuga ikirundi ntamwumva ntamutahura nka mwebwe nashaka kumva ibyo tuko turavugana nk'uko cyo tuma sishaka kumuoya aze baramutse oya nukuri wari duwumvise urumva kuno byagenze yarashinambwira ariko avuga basi ntace akavuga ati oya mubwire none reka nduru umuzungure we ikindi uratumva kandi turasaba kubijanye n'ivyabaye nta kuntu basi twosiga nkagafa ko icyo twashaka kumuhagarikira gusa kwa nko kumufelicita kumushimira kumusigire basi nkagafana hamwe gusabira ikigongwe nimba tuba twamukanze yajari yashitse ngari kiziga kabisa yego bashaho nukuri nta kundi niyo amahoro tuturabanya amahoro ndabahaye ikaze muzogaruka undi musi musanze atuje ameze neza muzogaruka nukuri murakoze Imana ibahezagire yego muzigasana nukuri mwibani bampezagirire bana nukuri ndabahaye umuhango muzogaruke azoba yatuje umutima wasubiye hasi urengomba mpave ndamusigurira mubu ndabona ko yamyera baraba hajya ace yumva ubwoba acagira ubwoba akacaja kwinyegeza ariko aho mugira ndazi ko aza kumbaza niyambaza ndamusigurira ingene byagenze abo muri bo nimwagaruka zobakira nzomubwira baramutse kurumbwira ati amahoro kabisa ntangorane oya nukuri ntangorane maguzo mama arabasubizaho sawa murakoze ego murakoze cyane nukuri kaze muragaruka muri isanze na
Warudi kule vrem. Qu'est-ce qui se passe? Hein? Ni wiki. Nakazi, nakundi mjibijanye nakazi. C'est vrai? Sûr. Bite nani? Wamubonye mugenzi wawe mu cyumba? Namubonye. Justement nari nashe. Mais nkuko ndakubonye. Reka ndakubwire genre. Ngira ndakubwire. Sinzi ngorane mfise. Wadite. Jewe? Yeah. Je uko nyine mbona no kumeza. Je ndi umunyamahoro cyane. Kandi mbona ndiko ndiyumvira sivuga ngo mbafise ibibazo ahubwo gusa mba ndiko ndumvira ibijanye n'akazi. OK, ibyo je nabitahuye. Nariko ndavuga par rapport à ce que je t'avais dit. Je nakubwiye. Je sinzi ngorane mfise. Cyane le problème c'est parce que narabikubwiye. Narabizi jambo kuri wewe. Milka. Je ndibaza ujya munsi waraganiriye turaheza kandi ntwitege ikindi gishasha gisumba icyo nakubwiye. Milka, c'est vrai uri umukobwa mwiza. Merci. Nta kanenge na kamwe nagutoye ko kandi si kuvuga yuko ndaguha zino nyinshi zose kubera kubabaza cyangwa ibiki. Ariko ndibaza urabizi neza yuko mu rukundo atagahato kaba karimo. Sibyo? Nikuri uri mwiza ariko vraiment kuri jewe sinakuyumvise. Vraiment kuri jewe sinakuyumvisemo. Kandi si kuvuga yuko ntakuyumvisemo kubera kuri mubi. No. Ariko sinakuyumvisemo kubera yuko jewe kuri uno mwanya. Naho nakubwira ko ndagukunda n'abandi ngo ndakubesha. No erega waragerageza. Sikuvuga yuko wemeye nk'ubu nyene ndabikubwiye. Cyari subira yuko biza kugo nyene. Ça prend du temps. Kugerageza tukaraba tukagenda ahantu tukavugana kaza turasohoka et d'autres choses kugira nyene bize. Jewe ndi mu bantu badashaka gutakariza umwanya abandi. Kandi je urabizi neza yuko mfatiriwe cyane n'akazi kamutara. Nje kubwira ati nzoro umwanya wo kuza tuganire tugire gute nzoba ndiko ndakubesha. Nzoba ndiko ndakubesha. So kubwizo mpamvu rero nukuri. Ahubwo sindara gutakariza umwanya ko nabonye yuko uvuye mu cyumba kuragenda. Naje bujye nyine wasanze ngira nduge hejuru nje kwishanja nje kuvatsa. Je ndibaza no guhino nyishu ya nyuma kandi yo gufasha. Oya nyishu na nyine s'il te plaît. Kenda basubiyumvire. Okay. Canke ni kubera ari je nabikubwiye. Parce que normalement n'umuhungu abibwira umukobwa. Mugabo byaranse yuko nihangana. Sinzi peut-être ko ari ingorane canke ho bari ikindi kintu. Milka. Jewe ndagusavye wumva amahoro kandi ntuyagirize ikintu kimwe ku mutima wawe. Vraiment jewe ni umutima wanje wambwiye ndakwishira gutya. Kandi shabusa nkumvishe yuko nta mwanya ndabifitiye kandi singiye kugufata umwanya wawe gusa ndawutakaza ndiko ndakwizeza ibitangaza. Vraiment sinditari kuzikoraza. S'il te plaît, arrête. Umwanya wakazi wageze, so je ndibaza nduga cyo gutegura. Wali. Please. Please. That's No, please. Milk, as I told you before, I'm not interested with you. And I can't lie to you. I won't going to love you. I take you as like my sister, my real sister, and I respect you. So but please. I'm not your sister. Please. Nahora, nukunda ndabigusavye kandi ubitabura ko ndabikubwiye. Urakoze.